Sure. I've been demodiation kusukela kwakudala kulamakhetha, ngisekho eduze kwawo, bheka bajacela ithupha. Yes, I do rap, nigga, for the facts not ama mannequins. I'm the squad set bucket yokule nqolobane and I was born for prosper and there's no weapon formed against me shall prosper. Ngiyabamba kuma-session, igenge isanda njengo-Casper, ngibatrapha nge-German head kwa-hip hop. Manje mangirepha sebethi ngiya-upper hand, amabebhabha ngiyabahead, plus ngi-really come ahead on this rap, bazokhoplana kanjani? They'll be engaged, but I'm one of the greatest. Every time angispitha ngivula incebe, ngithi semphatheni wazinsaweni yakhompyutha, vele stage mina mangadla ngamagama ngiyabapitha ufuco. Manje ngiyadimotha, sebethi ngiyapenetrate. Hip hop is the business, asiye gasi sifike ukufa and I've realized njalo uma ngispitha kuvuka inzondo, isitayela senu sinjengethekeni, iminikeza uthando, isayidini idliwa mahhala, itshela ukuthi uklamba esudan keni wifi, uma uphela ushukela yalapha yini ngamagama ngithetheleli, uma kuvela ugephu ngiyagadla, uma ungaqinile ubhekana nami ladili kuphahla, idle ngocika ihudini yami, azohlehla lamakhehla yona le hood versus hood, bengangidonsa nzushami shukhethu ukhathi singakama ngidlula khona kuyaqama masigasela ngamagama lezama sifuna ukusimama kuyonisiza ukumele aqamama and nginesibindi ngikhafula, ngiyazi kulesafa kuno-brave, ngiyolokhu ekumele sitengathi udubane iflag eliphakama manyukunyaka sitatazele mfana kithi phakama, thina sinzalo yekasi siloba ngobuciko bezazi yonke le challenge niyabonakala ndirepha nikazazi hlehla nendleleni imali maningakafuni ukulimala qala ukubadova nochaplana sitatazeli yababazi ntazana nkahla kuyogoba uphondo kulezi khompyutha nami lasohlangana khona esigebengu yoshiya nokwenza kapheyani yosale emuva maningaqinile ukhakhayi, bathi kuyosinda wabale kodwa la kunina akasindanga ngoba ezolwembe ziyabambana and zifa ngavunye. Bengisadrasile ngibhema uqosha, manje ngikrasha abashaya sefusa kudangerous ejimini, kudingeka bomelele, yasetshenziswa ukuthi uphumelele, uvele uphumelele, dingeka isibindi, uqine idolo neqakala uphikelele, phokophele phambili, ngiyozuza kwa-hip hop ngafa nasesikhathi yabo-17, ngiphikelele empini, nina nikwasi nokushizile, ningakaze nikutse ebridgini and ningakaze nidale epayipini, ngayibizi ngabafethu, bathi uyothola amachaphazelo uthanda ukugqoka amabhuzolovo, uyothola amachaphazelo uthanda ukugqoka amabhuzolovo.